Joe 230, 230. Radio 230. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Koumans ekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Comment va la famille ? Est-ce que vous allez bien ? Bon, mo pe gete si mo trouv zot la. Ayo. Bonsoir, bonsoir zot tou, bonsoir tout le monde. Donc, nou retrouv nou comme tous les jeudis. Ben, voilà, alors, la radio 230, comme toujours. Donc, mo ravi mo akeyir zot ankor enn fwa. Donc, mo esper zot tou bien, zot tou inn bien pas enn bon lazourne, bien dan so, sepa dan fre, dan so, mo pa kone kot zot ete, ki tou inn pase bien pou zot. E donk, mo dir zot enn gran bonswar, e pou nou lemision Nou Kreolite, Nou Kiltir. Donc voilà, voilà, voilà. Donc, mo ravi mo retrouv zot, bien entendu, à tout le monde. Donc, mo dir enn ti bonzour, enn ti pe, mo gete enn ti pe, bann Vanessa Matthews. Fode krab la mord li pou li koz kreol la. Zoli, zoli zistwar. Ok. Donc, effectivement, Soulimane, bonsoir, bonsoir Soulimane. Donc, notre cher ami, nou ena, zot tann sa la, e zot tann laklos sone, laklos sone, ena enn pake dimoun pankor arive, zot fer kone, zwa zot viv aletranze, fer kone zot viv aletranze. Kifer nou fer kone? Bann deklare, ok, Sabrina Laurence, la, donc, bonsoir, bonsoir. Mo fer enn ti Rita Labiche Robinson, bonsoir. Kenneth Waro, bonsoir. Jean-Yves, le seul milate de France, qui, en fait, milate noir, bonsoir. Bertie, nou la mem, bonsoir, bonsoir. Jay Bernard, bonsoir, bonsoir zot tou. Liono, bonsoir Lyon, ok. Kenneth, Nad François, bonsoir. Voilà. En tout cas, be, mo ravi mo trouv zot ki'nn rantre, ki'nn vinn rezwenn nou. Adou, bonsoir. Marie-Claire, Rita Labiche, bonsoir. Bon, par kont, mo bizin dir zot enn zafer, se ki mo touzour dan nwar internet. Ok, donk, mo touzour dan nwar internet. Donk, nou fer avek seki nou ena, avek seki mo ena, mo pou fer mo lemision. Be, voilà. Comme tu dis, Liono, samem nou radio sa. Be, linternet la inpe fay-fay, comme on dit. Internet un peu fay-fay. Donc voilà un peu. Ah, donc, ok. Tou korek. Mo krwar zafer inn bon, tou, tou, tou bon. Nou ena de tem azordi, kouma zot kone. Nou ena enn tem ki sur la tem, il est bien. Mo trouv sa sirpriz ki nou ti pe fer la, li la mem. Me mo pou anons li taler, zot pou trouv enn sirpriz terib, terib, terib. Mo dir zot, ena enn gro sirpriz pou zot la. Abe, me sa sirpriz la, atann enn ti moman zot pou tande, mo les dimoun la vini, ena enn dimoun pou vini. Me, anfet, sa dimoun la inn fer mwa konn enn kiksoz ki mo pe anvi fer zot dekouver, ena enn gro, gro sirpriz pou arive. Donk, nou pou akeyir sa dimoun la dan kelke zinstan. Mo gete si zot kone. Me avan ki mo akeyir sa dimoun la, mo bizin explik zot ki'nn arive. Parski sa dimoun la, anfet, li pe vini, bon, enn santer. Ok? Enn santer sa, enn artis. Me li'nn fer mwa dekouver enn sante. Extra terib sa. Se enn sante, mo pa ti kone sa sante la existe. Abe, mo dir zot, mo al ekout sa sante la, mo dir, ta, kot to'nn al resi al trouv sa sante la? Be mo'nn rode, rode, be mwa zame mo ti'nn tann sa sante la, hein. Li'nn al fer mwa dekouver enn sante ki mo mari kontan sa sante la. Ok? Donk, mwa, mo ti pe anvi fer zot dekouver sa sante la. E sa enn mo exklizivite sa. Parski mwa, zame mo'nn tann sa sante la. Donk, mo ti a voudre gete, sipa zot, zot inn deza tann sa sante la, e ki zot dir mwa kisannla pe sant sa sante la. Se sirtou kisannla ki pe sant sa sante la. Eski zot dakor pou sa? Eski zot dakor? Nou koumans par enn lamizik mem ler la, ok? Sa nou fer, parski dimoun la, li lwin la, hein? Li lwin, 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 li a 10 000 kilomet. Donk, mo pe resi fer li vini. Mo fer zot ekout sa ti sante la. Epi zot dir mwa si zot kone, mo pa kone mwa. Eski zot kone, eski zot pou kone, eski zot pou rapel, eski zot deza tann sa sante la. Epi, bon, ba, apre, lerla, mo gete si zot resi fer mwa enn ti sign, si zot tann li, si zot konpran li. Alor, mo bizin gete si pa mo gagn li bien, atann enn kou. Eskiz mwa. Ok. Atann enn kou, hein, mo pou sey gagn li bien, hein, donk pa de problem. Donk, nou sey met sa ti sante ki mo pe anvi fer zot ekoute la. Atann enn kou, hein. Li pa le lans bien, parski la, mo anvi fer li lans li bien mem. Fode nou bien konekte ar li. Apre, lerla, mo pou lans li bien kouma bizin. Koumsa, zot ekout li bien. Lerla, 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 lerla. Lerla, mo gete, mo gete, mo gete, mo gete si zot kone ki sa sante la, sa. Aha, sa la, mo pe fer zot soz, hein, mo pe fer zot enpe, kouma on di, hein, marinn sa, marinn sa bien. Alor, eski zot pre? Ekout sa. Marie-Célène, li dir mwa, nou bizin marye azordi, parski so fami nepli anvi ki nou zwe kouk kasiet. Aster la nepli kone ki mo pou fer bann kamwad, si mo bizin marye li, si mo bizin res ar li. Marie-Célène, li dir mwa, nou bizin marye azordi, parski so fami nepli anvi ki nou zwe kouk kasiet. Aster la nepli kone ki mo pou fer bann kamwad, si mo bizin marye li, si mo bizin kit ar li. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag, pou to kapav marye li. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag, pou to kapav marye li. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag, pou tou bann fami bien kontan. Nou bann fami bien kontan ki nou finn marye azordi. La zot tou bien ere ki nou de nou ansam. Mo promet twa tou mo lamour, ki mo pou rann twa erez. Aster la anou ale pou nou konstrir nou lavenir. Tou bann fami bien kontan ki nou finn marye azordi. La zot tou bien ere ki nou de nou ansam. Mo promet twa tou mo lamour, ki mo pou rann twa erez. Aster la anou ale pou nou konstrir nou lavenir. Donn li so bak, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou to kapav marye li. Donn li so bak, mo dir twa, donn li so bak, donn li so bak, pou tou bann fami bien kontan. Alala! Donk, bon, la nou les li poze enn tigit, parski mo'nn fer zot gagn enn sante, e zot pe avoye bann non la, mo'nn trouve, ki mo'nn trouve? E zot bizin trouv li la, sa dimoun la. Zot ena dir, atann, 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 ena Alain Permal. Ah, bon, mo mete, non, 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 pa Alain Permal sa. Bon, dezole, dezole, dezole. Cyril Labonne. Non, pa Cyril Labonne sa. E, kanmem, me kisa lavwa la? Zot pa, zame mo'nn tann sa sante la, me, dir zot, Georges Marchand, hein? Non, pa Georges Marchand. E, zot, hein? Ti Frer. Ah! E, antouka, zot met bann zoli non, Ti Frer. Be non, mem pa Ti Frer sa. Ok, mem pa Ti Frer, mem pa Ti Frer, mem pa Ti Frer. Me zot met bann non ki mo vreman apresie, parski bann non bann gran dimoun, mo sir ki si sa dimoun la, si li resi tann sa kot li ete, mo pa kone, li pou fier ki, ben, ki zot inn tann tou sa bann zoli non la. Mo pe tann Koulous. Non, se pa Koulous non pli, se pa Koulous non pli. Ale, be, nou sey, be la nou bizin amenn zot kot sa, zot bizin trouve, zot bizin trouv sa dimoun la. E mo sey fer zot enn ti, zot pe donn tou sa bann non la, Babale, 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 ben non, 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 se pa Babale. E donk, mo soz, mo anleve, Cyril Ramdoo, ena G. Bernard dir Michael Clancy, ena enn pake non, ena enn pake non, ena enn pake non inn vini. Donk, pa mal, pa mal. E sa kantite non la, se bien, Claudio, e zot tou sa sante la resanble lavwa Claudio. Donk, anfin, bref, antouka, mo anvi fer zot dekouvrir sa sante la, parski enn exklizivite. Bertie Lapierre ki'nn dir nou, get ki Bertie Lapierre inn dir nou, mo met sa. E Roger Clancy. Aha! Ha, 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 ha! Roger Clancy. Me ena dimoun inn deza trouve, hein, donk, e ki zot dir, sa lavwa la, ki resanble sa lavwa la? Ki resanble? Hein? Eben, se enn gran, gran, enn gran kamarad a mwa ki mo'nn dekouver ena kelke zane, nou fer enn gran lamitie ansam. Donk, sa fer lontan mo pa trouv li, me bon, mo esper enn zour la nou rezwenn. Be, se enn dimoun sa. E si nou ti gagn sans, nou resi koz ar li. Ti pou zoli, non? Mwa, mo ti a voudre, parski linn fer nou enn kado, linn fer nou enn kado, linn dir nou, be, eta, Klo, be, Klo, mo fer twa enn exklizivite, to mem pe met sa pou Radio 230. E, ti radio, me ti radio inn grandi, get kot ti radio ete. Nou sey gete si mo kapav zwenn li, mo sey call li enn ti kou, mo ti pe sey apel li taler la, parey. Zot kone, li lwin, li lwin, li lwin, mo dir zot. E, mo anvi sey apel li enn ti kou la. Nou sey gete si mo resi apel li. Mo pa kone, hein, mo pa kone, hein, si sa marse, sa marse, me si sa mars pa, ba, tanpi, hein. On va essayer, hein, on va essayer. Nou get enn kou. Alo, alo? Allô, salut. Ah. Salut mon ami. Comment vas-tu? Salut. Très bien. Bon, be zot rekonet sa, non? Hey, top, salut, top. Salut, salut tout le monde. Salut tout le monde. Tout bann oditer, oditris, an se moman ki la. Jay Bernard, Jay Bernard tinn trouve, Jay Bernard tinn dir mwa, Michael Clancy. Félicitations. Félicitations, Jay Bernard. Voilà. Bravo. Exactement. Comment ça va, Michael? Comment ça va? Ki pozision? Ben, ça va. Pozision korek aster la, depi 2 an, to trouve, 2 an pa'nn fer nanye. Pandan 2 an, pandan Covid, pa'nn fer nanye. Aster la, tou dousman, sa pe remonte, se bon. Lanbians pe revini. Lanbians pe revini, pe retrouv, voilà. Pe retrouv lamizik. Ah, tant mieux, tant mieux, tant mieux. E donk la, zisteman, to'nn avoy mwa sa ti song la, to'nn dir mwa, be ala, voilà, to nouvo. Ouais, rakont-nou. Voilà, c'est tout à fait ça. Ben, morso la, mo'nn sorti sa, anfin, mo'nn travay dan studio pandan 2 mwa, de cette année même, hein. Cette année même la, avek prodiksion, pa kone si to konn li, Eric Messis, enn Reunionnais, enn chanter, enn artis, chanter, konpoziter, prodikter. Eric Messis, il s'appelle. Oui, Eric Messis, avek prodiksion. Ouais. Je fais ça, mo'nn fer sa avek li. E la, nou vinn termine. Aujourd'hui, ouais, zordi mem, inn terminn tou. An studio, inn fini fer mixaz, fer tou. E la, mo'nn panse, mo'nn avoy twa sa an exklizivite. Voilà, to'nn gagn an exklizivite zordi. Ah, ben voilà, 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 voilà. Ben, voilà. C'est un grand plaisir pour nous. Donc, c'est un grand, grand plaisir. Mo panse ki tout bann oditer laradio, zot pou vreman satisfe, kontan, ki zot resi tann sa sante la an exklizivite. Mo pou Mo espere zot tann li bien, parski mo espere zot tann li bien, parski sa ti pe sote dan, kouma ti pe ekoute la, sa ti pe sote. Mo espere bann lezot oditer, oditris, inn tann bien. To konpran la? Wi, wi, me mo kontan, mo kontan to'nn gagn li. Mo kontan to'nn gagn morso la an exklizivite, voilà. Voilà, c'est super, c'est un super cadeau ki to'nn fer nou. E mo pou reavoy li lor laradio, de toute façon, pou la, be, to kone, li pou tourne lor radio. Li pou tourne lor radio. Super, super, wi. Mo espere, mo espere. Mo espere, voilà. Voilà, ok. Donk, tou ti korek, tou ti korek. Bann la dir mwa, tou ti korek, zot gagn li bien, ok? E, enn zoli sega. Alor, eski to kapav rakont nou enn tigit sa sega la? E, selman, selman, mo dir, nou ti gagn konversasion. Nou ti gagn konversasion taler la. Mo dir, ta pena sime ar mwa, Danny Sobal, non? E, to kone, mo pou rakont twa enn zafer, mo pou rakont twa zistwar la, kouma koumanse. Kan mo ti al get, zot pou konn sa la, exklizivite, exklizivite ankor. Kan mo ti al get Eric Messis pou enn sega, pou fer enn sega, mo ti al get li pou enn lot tit, mwa. Mo ti al get Eric Messis pou enn lot tit. Nou rant dan studio, nou koze, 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 koze. Apre, li dir mwa, "Michael, ekout sa, sa ti melodi la, ki to panse?" Mwa, mo al pou enn lot morso, mwa, mo pa al pou sa, mwa. Mo dir koumsa, ben, mo dir li, "Mari korek, to ti son la, mari korek." Apre, mo dir li koumsa, "Ben, atann, to pa le mo met parol ladan, nou fer li enn kou?" An 5 minit, mo met parol, nou fer li. Voilà, se koumsa li sorti. Se koumsa zistwar Danny Sobag. E voilà. Wi, mo dir twa. Koumsa, an 5 minit. Mo'nn konpoz sa an 5 minit pou li, pou nou. Koman? Lide la, kouma inn vini? Lide donn li so bag la. Lide la, kouma inn vini, lide donn li so bag la? Twa pou krwar mwa, Klo, koumsa. Koumsa, inn vinn koumsa. Koumsa, wi. Mo ekout melodi la, apre mo met parol ladan, koumsa, trankil. Mo dir, ah, sa parol la rant ladan, mo dir, ale, nou ale. Mo dir, refrin la rant ladan, mo dir, nou ale. Me, kouma dir, Michael, tel papa, tel piti. Ben, kone mwa. Me li vini, me fransman, kouma li vini koumsa, to kapav demann Eric, Eric Messis, kan to bizin enn zour, to demann li, li vini koumsa, an 5 minit, mem pa. Ok. Voilà. La, get sa, bann la pe dir, apre, bann lekip radio pe dir twa, sa li pou tourne an rotasion 24/7, bofrer. Sa pou tourne lor radio. Mersi. Mersi, mersi a zot, mersi zot tou. Marie-Claire Lamy pe demande, Marie-Claire Lamy, enn de nou bann oditris, pe demande kot ou ete, Michael. Mo les twa reponn, Michael. Alor, mo redir zot, eskiz mwa, mo redir zot ki nou an direk avek Michael Clancy, zisteman, donk de la fami Clancy, Roger Clancy e Marie-Josée Clancy, zot kone par ker. Michael Clancy ki inn sorti so enn nouvo tit. Apre nou pou rekoz sa. Be, donk la, be, nou an live avek li, li fer nou sa eksklizivite la, lor Radio 230. Mo les twa koze, Michael. E vremem, zot gagn sa an eksklizivite. La, bann la pou soz mwa La Réunion, mo dir, ben, mo'nn avoy sa la Radio La Réunion, parski mo pankor pase, mo'nn avoy twa li, li pase an eksklizivite. Voilà. Ben, li pou pase, pa grav. Bon, lesansiel, enn Radio Moris. Enn Radio Moris, Paris, twa, sirtou twa ki gagn sa. Mo'nn avoy mwa krwa osi, me pase apre. Me voilà. Bon, mo reponn loditris. Mo reponn loditris la. Voilà, mwa, mo instale La Réunion mintnan. Sa fe kelke zane ki mo La Réunion. Avan, mo ti Métropole, Klo kone, mo ti Paris avan. Mo'nn viv lontan Paris. Apre la, mo'nn vinn instal, mo'nn instale La Réunion, sa fe 6 an. 6 an mo La Réunion la. Voilà. À Saint-Denis exactement. Donk, voilà. Ena personn la, ena pa mal de personn la ki zot tou, zot konn La Réunion, ena inn abit La Réunion, ena tou seki inn rezwenn nou, Marie-Rachel, inn abit La Réunion, ena pa mal dimoun, hein, donk Marie-Reine, li konn La Réunion bien. Donc, tu vois, ah bah oui. Ça, c'est, ouais. Comme ça, ouais, ouais, donc, ouais. Ouais, ben, zot tou, hein, zot tou konn bien La Réunion. Donc, to ena le coucou de Jean-Michel. Jean-Michel Labonne fait un coucou aussi. Donc, Coralie Lemaire, Coralie Lemaire te fait un grand coucou. Pe demann twa ki manier la fami. Coucou aussi. Coucou aussi. Bien, la famille va bien. Ma mère va bien, tout le monde va bien. Voilà. Tout le monde va bien. Toujours. Maman toujours en forme, toujours là. Rita Labiche Robinson dit big up La Réunion, ala ti moustik. Réunion Maurice. Ouais, ok. Enn sel. Donc, voilà. Kouzin, kouzine. Comme dit ça, Claude, c'est cousin, cousine. Réunion Maurice, cousin, cousine. Ah, c'est normal, normal. Ouais, normal. Zot tann bien, non? Dan lamizik, nou bizin korek, nou bizin tou, voilà. Donc, ben, mais c'est très, mais justement, li vraiment un grand plaisir ki nou resi zwenn, nou pa gagn letan zwenn, mo kone twa La Réunion. Après, c'est vrai, hein? Ouais. Ki sa kondision la pe arive, Covid, kot zot, inn zafer la, inn tase enn tipe? Non, korek. Non, korek, korek, inn korek. Inn korek pou le moman la. Tou inn large, tou, koumsi inn larg bann seval deor, sa va korek. Bann konser koumans demare, bann fet koumans demare, bien comme il faut. Tou korek. Pa bizin port mask, pa bizin nanye, pa bizin saniter, pa bizin nanye, c'est bon. C'est incroyable ça, hein, kan to get sa la diferans avek Maurice la. C'est incroyable, hein? Ouais, avek Maurice. Pourtan, nou akote, me Maurice ankor lor so, pa kone. Maurice pa kone ki zot pe fer, me isi, inn large, trankil, hein. Pena, Covid la ankor la mem. Pa kapav dir Covid la inn ale. Covid la, li ankor la mem, me nou, kouma dir, isi, zot, voilà, nou viv. Normalman, mintnan. Bon, nou kapav dir sa. Nou pe viv normalman. Vwala. Nou oblize. An Frans, to kone, an Frans, bann ka la inn ogmante la. An Frans, nou depas pa 50 000 ka par zour la. Donk, 55 000 ka par zour. Ayo, ayo. Me, ay, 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 ay. To viv avek sa, kwa. To oblize. To pa kapav net bloke, res dan la kaz. Me ki nou pou fer? Nou viv avek sa. Tout fason, se enn, dezole, domaz, dezole dir sa, me mo panse ki sa zame pou ale, hein, pou la mem. Li pou la mem, se nou ki bizin viv avek. Se nou ki bizin koumanse viv avek sa. Pa pans sa ditou. Parski viris, inn touzour existe, bann viris, hein. Ninport ki viris, inn touzour existe, nou resi viv avek. Be sa osi, nou kapav viv avek, non? Bien sir, bien sir. Ben wi, pa sa pa anpes nou viv, kouma mo dir twa. Exactement. J. Bernard pe dir nou, gouvernman inn mize lapopilasion a Moris. Be sa mem mo'nn avoy sa ti, enn ti ros dan le zardin, hein, kouma on di. Non, me se exactement sa, parski si to get sitiasion a kelke santenn de kilomet, 200 kilomet, to ena enn sitiasion Ouais, 200. similer, e to pena mem konsekans, to pena mem reaksion. E donk, vwala, kwa. Donk, li Ben oui, c'est vrai, hein. C'est vrai, c'est vrai. Un peu bizarre. Très bizarre même. Moi, je trouve ça très, très bizarre, ce truc-là. Par kont, ena enn zafer mo fer arive, to kone, dan Moris. Bon, à comprendre maintenant. Ouais. An Moris, li extraordiner, parski to kapav antase 60 dan enn bis, me to pa kapav al dan enn biro de vot, al vote. Donk, Ouais, c'est ça. Ah ben non. Ben, vo mie pa dir nanye, vo mie mo ferm mo labous, pa dir. Oui, non, mais To konpran mwa, twa. Oui. Non, me vwala, non, an tou ka, me mo vreman ravi ki sa se pas bien pou twa, La Réunion, ki sa redemare. Si, ça y est. Mo espere sa pou dire. Mo espere sa pou dire mintnan, isi. Ouais. Mo espere sa pou dire. Franchement, hein. Me an Frans, tou inn demare. Ouais, pans twa pandan 2 an, pou bann artis, hein, artis, restorasion, tou bann domenn artistik, tou bann domenn restorasion, pandan 2 an, pa'nn fer nanye. 2 an, 2 an. 2 an, koumsi nou res anferme, nou res konfine, pa nanye, nanye, nanye ditou. Nanye. Vwala. Wi. Mo pe riye parski Jean-Michel Labonne, ki enn zafer, mo'nn met sa la, li dir La Réunion ki ena boukou tang. Eh, mari bon sa, mo kontan sa, mwa. Ah ben, eh, la, nou koz avek bann met la. Ah, kontan tang, mwa, kontan manz tang. Tro lontan. Bann zafer ankor. Donk, kaviar, Ben, aïe, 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 aïe. Mais c'est bien. Non, non, franchement, je suis vraiment, mo vreman kontan, mo vreman ere la, mo'nn resi zwenn twa pou koz ar twa, twa osi parey. Nou ena enn esanz terib. E mo kontan osi ki nou resi, ki twa ki gagn sa exklizivite la. Mo espere ke, vwala, demare koumsa. E biento, les sa la ale, les sa la bien travay, bien ale. Apre sa, enn lot tit pe vini deryer. Dakor, dakor, dakor. Vwala. E biento, ena enn ti proze, enn albom par rapor a sa, mo sipoze, non? Wi, pou ena enn albom par rapor a sa. Biento, mo sorti enn, les sa la bien ale, kouma mo dir twa, bien travay. Apre sa, mo ena enn lot tit, pou ena enn sirpriz ankor, se enn lot sirpriz ankor, pou ena enn lot tit pou vini, koumsa mo kapav atak mo albom bien trankil. Ok. Vwala. Sirpriz, sirpriz pou la prosenn. Pou la prosenn sirpriz. Ben vwala. Ben se pou sa, nou, ben nou, samem nou lazwa, nou resi met zot an avan, met tou nou bann artis an avan. Mo kone ki, kouma nou resi fer sa. La, an se moman la, li pe bate la, aparaman. Ben, enn artis la, ena enn artis, an se moman, eskiz mwa, mo koup twa, Clo. Ena enn artis, enn santez, enn santez morisienn. Pa kone si to'nn parle, to'nn tann parle. Enn santez morisienn, enn zenn santez morisienn ki viv a La Réunion osi, ki viv a La Réunion, ki instale La Réunion. Super, super vwa. Li apel, so nom se, mo prezant twa li, Nadine Virasamy. Pa kone si to'nn parle, si to'nn tann parle. De nom, oui. E donk? Nadine Virasamy, so tit se Voler lezom la, Voler lezom. Voler lezom. E mwa, mo trouve ke, ouais, Voler lezom, se enn artis chez la montante, comme on dit. Li vinn koumanse, me li ena enn vwa extraordiner, mo trouve ki li ena so plas parmi nou, parmi bann artis, bann gran artis, pena gran, pena tipti, parmi bann artis, wi, li ena so plas, e li chez la montante an se moman. Voilà. Me mo anons twa, li pou pase dimans. Se enn koudker, se enn koudker pou mwa. Be, dimans, li pou pase lor radio. Ah, cool. C'est cool. C'est bien, super. C'est super. C'est super. La, c'est mon coup de cœur à moi. Voilà. Nadine Virasamy. Écoutez, Voler lezom. Voilà. Apre fini bag, fini donn bag, sa kou la Voler lezom. Non, li voler lezom. Pas mal celle-là, hein? C'est pas mal ça. Bag, apre Nadine vini Voler lezom. Pas mal celle-là. C'est pas mal, c'est pas mal. Ouais. Me ki to bann proze la an se moman, Michael? Ki to bann proze? Ben, mo bann proze an se moman, se, ben, touzour dan lamizik, konpozision. Konpozision, mo fini konpoze, hein. Mo bien konpoze la, mo zis pou sorti. Hein, mwa, mo deside, kouma mo dir twa, mo pa kone si mo dir twa enn fwa, se mo sorti tit par tit, mo pa sorti tou d'in kou. Mo sorti tit par tit, setadir mo fer, mo les 6 mwa pase ek enn tit, koumsa bann dimoun ekout bien, amiz zot bien avek, voilà. Apre, mo sorti enn lot tit, me answit, proze la, mo ena konser, de trwa konser la ki pou demare apartir du 12 août, le 12 août la, à Sainte-Suzanne, auditorium Sainte-Suzanne. E la, mo pou travay ek, anfin, travay. Mo gagn enn kontak, koumkwa, ben, tous les mois dans l'année, tous les mois, il y aura deux concerts et je suis convié à ce concert. Voilà. Dans l'année, je suis convié à ce concert. Après, j'ai des trucs dans des anniversaires, mariages, ça c'est normal. Après, des petits concerts à part, voilà. Voilà, voilà. Mes prestations sont comme ça. Mais là, ce que je t'ai parlé là, c'est quelque chose de précis, de sûr. Comme quoi, à partir du 12 août, ça commence. Et 12 août, après septembre, octobre, novembre, décembre, je suis là-bas. D'accord. Je suis calé. Voilà. Top, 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 ça. Ouais, ouais, c'est bien. Moi, je suis content, moi. Je suis heureux, moi. Moi, il y a la musique, il y a le chant, je suis heureux, moi. Moi, je suis heureux. Ouais, ouais. Ben oui. Mwa, to konn mwa, hein. To konn mwa, hein. Nou fer sa, nou fer fet ansam, hein. Ah ben, domaz. J'ose pas dire. Domaz, pa dir lontan. Ouais. Quoi? À chaque fois, pareil, non, non, pa dir lontan. Ouais. C'était bien, c'était bien aussi. Ben, hey, ça fait 3 ans déjà là, 2 ans, 2 ans et demi, ouais. Ouais, ça fait 2 ans et demi. Ça fait 2 ans et demi ke nou pa zwenn. Ouais. Non, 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 ouais. Oui, exact. Ça fait 2 ans et demi nou pa zwenn. Ouais, ouais, c'est ça, hein. Punaise. Eh, nou pa vieyi, hein, nou ankor touzour parey. Hein? Laz la rantre. Non, mo pa pran kont. Eh, to kone, mo pa pran kont laz la, mo dir li vini, twa, vini. Li pa rant dan mo latet, sa. Mo pa pran li kont. Mo pa pran li kont. Pa pran li kont, mwa. Pa pran li kont. Non, non. Si mo pran li kont la, ay, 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 fotey roulan. Pa pran li kont ditou. Bon. Bann oditer pe dir, to kone ki bann oditer pe dir? Li dir, Michael, gagn sa laksan, gagn laksan renyone la. Ah bon? Pourtan, mo ena laksan morisien. Non. Hey, selman, enn sel zafer. Mo pa kone kouma gagn sa, me enn sel zafer, mo kreol morisien, mo pa bliye. Voilà. Mo kreol morisien, zame mo bliye. Mem mo viv 40 an Lafrans. 40 an, hein, ah oui, 40 an. Ouais, apeprè 40 an, mo viv Lafrans, métropol. Métropol, ouais, 40 an, me mo kreol la, hein, mo kreol morisien la, sa kreol morisien la, pa kapav bliye sa. To kreol morisien, pa kapav bliye sa. Pa parski, atann, mo dir enn zafer. Pa parski Mo krwar to ti, bon, enn emision koumsa la. Ba, parski to'nn viv, je sais pas konbien lepok to'nn viv aletranze, kan to vinn kot twa, to pa konn koz kreol. E tay, aret fer soz de twa. Eskiz mwa, mo dir sa. To kone ki sa lemision la, sa? Hein? Sa mem lemision, sa mem lemision ki to ete la, sa. Parski zis apre twa, sa mem nou deba la. Ah bon? Ayo! Wi, ben la, mo langous la, mo langous la dan to zardin. Voilà. Ben wi, parski kreolite nou kiltir, to konpran? Be, mo dir, ouais, ouais, voilà. Parski ena dimoun, kouma sort deor, kouma nou dir, hein, to al deor, to ale, apre kan to retourn Moris. Wi, voilà. Ena, pa konn koz morisien, pa konn koz kreol. Ouais, comme dit, c'est quoi ça, dalpouri? C'est quoi ça, dalpouri? C'est quoi ça, roti? Kouma enn dimoun, kouma ki to kone, kouma to dir, hein, ena ale 3 an, 3 mwa, leta Moris, li, kreol, li pa konn koze. Ouais, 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 kreol, li pa konn koze. Non, c'est vrai, ena, to kone, Claude, to kone, ena boukou koumsa, hein. Mo pa kone, petet, ena boukou koumsa, hein. Pa selman, mwa, mo dir, bon, dakor, bann zanfan ki ne aletranze, bann zanfan morisien ki ne aletranze, sa se lozik, normal, zot pa konn koz morisien, sa se normal. Me le paran, bann paran la, pa dir mwa zot pa konn koz morisien, zot inn perdi zot laksan, zot inn perdi zot, ah, pa laksan, zot inn perdi zot fason, sa kreol la, sa langaz kreol la, zot nepli kone. Pa dir mwa sa, li fos. Pa dir mwa sa, to fos. Se koumsi mo pe koz ar twa, mo koumans koz ar twa franse, mo dir, "Hey, Claude, comment ça va? Tu vas bien? Ça a été? Ouais, ben voilà, je sors mon nouveau titre là, mon nouveau titre qui vient, voilà." Ki to pou dir la, twa? To pou dir, hey. Ki pe ariv Ti Clancy? Ti Clancy, li pe koz franse. Ben. Voilà. Sa osi ladan. Ah wi, sa osi ladan. Me a La Réunion, c'est vrai, kan mo fer interview La Réunion, mo koz kreol renyone, defwa, mem kreol franse osi, me pa kapav koz kreol morisien. Morisien, mo kapav koze, me bann pa konpran defwa. Me mo zongle ant kreol renyone e franse. Pou isi. To konpran? Pou isi. Me lerla, mo poz enn kestion, zisteman, se bien, se bien seki nou pe debat la, parski li vinn exakteman lor sa tematik mo emision la. Twa, to a La Réunion, to'nn viv 40 an an Frans, me to enn Morisien, ouais, to enn kreol. On est d'accord. Me mo pou poz enn ti kestion. Eski, konbien letan to'nn res La Réunion? Ben, sa fer 6 an la, 6 an. Ok. Eski to pa arive ki to melanz kreol morisien ek kreol renyone? Sa ariv twa? Ah wi, wi, sa arive, wi. Sa arive, sa se vre. Sa arive. Sa arive, kan mo koze, sa arive. Morisien, wi, bann ti mo, bann ti mo, i sort, get la, bann ti mo, i sort koumsa, voilà, i sort koumsa, i dir pa, pa kapav dir sa. I sort, sorti, nou dir morisien sorti. Voilà. Ben, defwa, ena bann ti mo rant ladan. To konpran? Kan enn dimoun, enn oditer pe dir mo ena laksan renyone, mo pe, me non, mo pa fer expre sa, li vinn, pourtan 6 an mo la, hein. Ben, mo koz kreol renyone boukou. Ben, li a, kreol renyone, li rapros inpe, rapros inpe kreol morisien, me kreol renyone, li plis fransize. Fransize ke kreol morisien. Voilà, to konpran? Se sa. Sa mem mo ti pou dir. Sa mem mo ti pou dir. Parski lerla, bon, donk nou vinn sa de melanz la, kreol renyone, kreol morisien. E apre, to ena sa, to ena franse e kreol renyone. Sa osi, li ankor pli pros ant kreol renyone e le franse. Wi, ankor pli pros. Le franse, pli pros. Zot pli konpran zot. Zot pli konpran zot. Ouais, sa se sir. Zot pli konpran zot ke nou, ouais. Ke nou, nou koz kreol morisien, bann Franse pa pou konpran, pa pou konpran bien, parski kreol morisien, kan nou koze, se pa parey. Ena bann ti mo franse ladan, me pa parey kouma kreol renyone. Kreol renyone ena plis franse, bann fraz franse, bann ti mo franse ke nou. Ke nou. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Donk, ena touzour sa. Me sa, an fet, sa, mo toutafe dakor sa. Se sa mem dan nou deba la. Mo dir sa, mo toutafe dakor ki kan ou al dan enn pei, setadir to al Angleter, to viv 40 an Angleter, to al Moris, letan to retourn Moris, to ena bann expresion angle ki pou rant dan to kreol, dakor, kreol morisien. To kapav perdi laksan. Laksan, to kapav perdi laksan. Konpran? Laksan, to kapav perdi, me le koze kreol, to kapav perdi koze kreol la. Li pou vini, me li pou vini enn fason ke bann la pou kone ki to sorti letranze. To konpran? To pou koz parey, to pou koz kreol parey kouma bann kreol ki Moris la, aster la. To konpran? Bann la zot ena enn lot aksan, enn lot, pa laksan, enn lot fason pronons bann mo kreol aster ki avan. Avan, pa ti parey, pa ti koumsa. Sakenn aster la, avek levolision, bann zenn ki arive mintnan, bann zenn ki arive mintnan, zot ena enn lot fason koze, koz morisien. To konpran? Kouma bann Franse parey. Bann zenn Franse mintnan, zot ena enn lot fason koz franse ke bann ansien. Voilà. Se pa parey. Ena dimoun ki to kone la, Géraldine Schaffler, mo panse to konn li. Ah oui, salut Géraldine. Get ki li dir la. Mwa, mo met enn de ti mo alman, me mo koz kreol. Donk, enn kreol et alman. To rann kont sa melanz? Ah, extra sa. Ben oui, sa mo dir. Sa, a la nanas. Donk, enn melanz extrem. Enn melanz, to pou enn melanz. Pou ena touzour enn melanz. To pou koz kreol la, to pou ena touzour melanz franse dedan, mo sorti franse. Me pa dir koumsa to pa konn koz kreol. Me ena vreman. Parski to fer 40 an, to pa konn koz kreol, to pa konpran kreol. Pa dir mwa sa. Non, sa li manti. To koz manti, to dir mwa sa. Non, non, li koz manti. Li pou koz manti, dir mwa sa. Non, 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 non. Jamais de la vie. Jamais, jamais de la vie. Mais je te dis, ena dimoun, zot koz zot kreol, ou ena zot dir twa ki zot bliye, zot nepli kone, e zot nepli koz kreol ditou. Anfet, be, sa li grav sa, li grav, hein. Mwa osi, 40 bann ane, 40 bann ane mo an Frans, parey, be, mo koz kreol parey. Alor, donk, wi, wi, koz parey. To pou ena touzour enn ti laksan franse ki vinn ladan, me to pou koz parey, to kreol pou la mem. Voilà. Voilà. E si zot bizin enn dilo disik avek so zoure ladan, li pou revinn parey la, la. Sa mem, sa mem, sa mem. Voilà. Non, non, an Langleter, Lostrali, Langleter, Lostrali, kan, ben, kouma Morisien Lostrali osi, ben, Lostrali, zot Morisien, zot koz morisien, zot koz zot kreol morisien. Parey, zot veki laba depi lontan, zot koz zot kreol morisien. Zot pa perdi sa, kouma to pe dir sa la? Nou kiltir, voilà, nou kiltir, pa perdi sa. Laba pa perdi ditou. E Langleter, se vre, li diferan. Sa, mo pa konpran Langleter, bann Langleter, fer 10 an, 10 an, 15 an, 10 an, 5 an, fini bliye. Kouma dir mwa, sa se kouma to pe dir la, sorti laba, pa konn koz kreol, konn koz angle. Ouais. Ah oui, bacon and eggs. Bacon and eggs. Ouais. C'est vrai, hein, sa. E tou krab, li dir, "Hey, look at crab." Eh, sa sante la res parey, hein? Hein? Ouais. Sa sante la so realite, res parey. Gete, hein, res parey. Get mwa, pa sa lepok ki ni sorti sa sega la. To konpran? Mama inn sant sa sega la. Ki lepok? Savedir, mwa pa ti deza an avans, avan nou koz sa, nou, mwa pa fini kalkil sa avan depi lontan, li. To konpran? To konpran mo dir twa la? Voilà. Ben oui, mais se sa. Semenn dernie, nou ti pe koz sa, li, la, mo dir, se inkrwayab sa, ki bann dimoun la, zot soz, zot bliye, ou zot, alor, eski zot fer sanblan bliye, eski zot, anfin, mo pa kone, mo pa kone. Se lakestion, se lakestion bizin poze, si zot fer sanblan, zot vreman zot bliye, si zot bliye, savedir ena enn problem. Ouais, ouais, ouais. Ena enn vre problem. Pa dir mwa, pa dir mwa to perdi tou to lang kreol, to pou perdi. To bizin gard inpe kanmem ladan, tigit, to bizin ena, tigit la, to bizin ena kanmem. Pa kapav perdi tou dan enn kou. Sa pa kapav sa. Zame. Zame perdi sa. Non, hein, be, sa m'étonne pas. Non, non, zame perdi sa. Li bien, nou rezwenn mo topik lemision ki mo ti pe anvi koz sa, mo ti pe anvi amenn sa parski ena enn pake zafer, ena enn pake zafer pase, to ena enn pake comment lor internet. Mo'nn resi rant dan to lemision. Mo'nn resi rant dan to lemision la. Sa, extra, extra, wi. Ben, me sa, ok, mo sega, mo atann to promosion. Two in one, two in one. To fer mari promosion, mo. Non, non, mo kontan, mwa, mo kontan. Two in one. Ben wi. Mwa, mo kontan bann diskision koumsa defwa. Mo kontan, mwa. Wi, bann deba, vwala. Mo kontan bann zafer koumsa la. To konpran? To konpran. Zedi nou, wi, zis pou dir, koumsa nou pa res kouyon. Tou le zedi, mo debat lor la, mo, par exanp, kouma ekrir kreol, mo revinn lor la, mo refer lekritir kreol, tousa, be, mo remontre sa enn tigit, mo osi, mo aprann an mem tan, mo al pran liv, mo regete. Dakor. Me selman ekrir, wi, wi. Wi, wi, me ekrir la, ekrir, se vre. Ekrir, mo bli. Ey, difisil sa, ekrir kreol. Difisil ekrir kreol, mo ser, hein? Wi, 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 me ena enn pake zafer, hein. Ena enn pake, pake. Par exanp, mo dir twa enn zafer, mo pou revel twa enn zafer, ok? Letan to ti'nn met to, to ti'nn avoy mwa to tit sante, ok? Mwa, letan koumsa, si mo ti bizin met li an kreol mem, mo ti pou met li koumsa. Get mo pou ekrir li la, hein? Sete donn li so bag. Mo pou met li, kouma bizin ekrir li an kreol mem la. An kreol, e apre mo pou balans li lor so. Mo pou balans li lor, to trouv li aparet la. To trouve? Gete, get lor lekran. Dakor, atann, atann. La, to pou trouv li la. Ah, wi, ok. Ok, ok. Ah, ok, ok. Vwala. Si to met D O N, ok, ok. Dakor. Si to met D O N, D O N, sa fer don. Parski tou bann let prononse dan kreol. Si to met D O N, ok, sa fer donn. Li, li parey, so, li korek, e bag, B A G, li fer bag. Donk, me, D O N N. Wi. Wi, wi. Me bann zafer koumsa, me ena enn pake reg, ena de, vwala, vwala, se sa. Ena wit zoli reg. Eh, c'est quoi ça, discuter avec tout le monde dans le studio là, ça veut dire quoi ? Pardon ? Qu'est-ce qu'il y a ? Non, non, me si twa, alor, to ena de soz. Si twa to lor Facebook, to pou kapav, Atann, ena enn problem la. Ah bon ? C'est quoi ça, discuter avec tout le monde dans un studio ? Mo apiy desi, non ? Non, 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 pa apiy lor la, ok ? Parski li pou avoy twa dan enn lot soz. Non, pa apiy lor la, ok ? Par kont, la to ar nou an live e apre Non, mo pa lor Facebook la, mwa. Wi, wi. Mo normal la, mo telefonn pe dekone la. Ok. Dakor, be pa de problem. Be, Tann mwa la? Be, wi, la korek la. Non, to tann mwa la. Wi, san problem, mo pe tann twa. Atann, atann, atann. 2 segonn. Segonn. 2 segonn, 2 segonn. Ok. Non, pa traka. Nou tann twa, To trouv mwa la, twa? Nou trouv twa, mo tann twa. Tou korek la, tou korek. Non, non, ena enn problem, mo telefonn ena enn problem, pe dekone la. Se mwa, se mwa. Sey get enn ti kout ki mo ka, Mo telefonn dekone, bon, twa. Se bon, to tann mwa, se bon. Non, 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 nou tann twa. Pa kas latet, nou tann. Bon, ba. E mo pa pou les res tro lontan non pli, parski se bon. Ah. La, to tann mwa ankor mem la? Tu m'entends? Wi, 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 ankor. Atann. Atann, atann, atann. Il y a un site, atann. Non, li, ah, Esther nepli tann twa. Wi, ok. Ok, ok. Ba, de tout fason, nou va zwenn alor, wi. Nou va zwenn, hein? Nou pou zwenn, e mo listwar. Me to tann mwa la, twa? Wi. Powering on. To nepli tann mwa? La, to tann mwa la? Si, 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 mo ankor tann twa. Atann. Donk, tou korek. Wi, ok. Wi, ok. Ba, mo gagn problem la, vo mie. Atann enn kou, hein. Mo osi, mo bizin. Be, se bon. Si to ankor tann mwa, sa va alor. Ok. Pa ena problem. Wi, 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 pa ena problem. Vas-y. Pa ena problem. Ena enn problem petet, non? La, la, mo bizin rekonekte li. Mwa, mo ena problem, mwa. Linn dekonekte, efektivman. Se mwa ki ena problem. Twa, to ena problem? Ah, ok. Sey gete si to tann li, to dir mwa. Ouais, écoute moi ça, écoute moi ça. Vas-y, ouais, ouais. Aster la nepli kone ki pou fer bann kamwad. Si mo bizin marye li, si mo bizin res ar li. Mamzel Ana li dir mwa, nou bizin marye azordi. Nou bizin marye azordi, parski so fami nepli anvi ki nou zwe kouk kasiet. Aster la nepli kone ki mo pou fer bann kamwad. Si mo bizin marye li, si mo bizin kit ar li. Mamzel Ana li dir mwa, nou bizin marye azordi, parski so fami nepli anvi ki nou zwe kouk kasiet. Aster la nepli kone ki mo pou fer bann kamwad. Si mo bizin marye li, si mo bizin kit ar li. Donn li so bag, mo dir twa. Donn li so bag. Donn li so bag pou nou bann fami bien kontan. Pou nou bann fami bien kontan. Donn li so bag. Donn li so bag pou to kapav marye li. Donn li so bag, mo dir twa. Donn li so bag. Donn li so bag pou tou bann fami bien kontan. Ayo, sa mem sa. Koze, koze li dir. Done, done. Tou bann fami bien kontan. Marye azordi. La zot tou bien. Nou de nou ansam. Mo promet twa tou mo lamour ki mo pou rann. Fami bien kontan ki nou finn marye azordi. La zot tou bien ere ki nou de nou ansam. Ki mo pou rann twa erez. Aster la anou ale pou nou konstrir nou lavenir. Ki nou finn marye azordi. Ki mo pou rann twa erez. Ayo, koze, done li dir. Pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bag. Ayo, bate li dir. Koze, koze, koze. Sa mem sa, sa mem sa li dir. Koze, koze. Done. E vwala. Vwala, e, be wi, be, e, vwala, mari top, mari top sa. E, be, sa, e, se sa, mo ti anvi. Mersi, mersi. Larg sa ti lagorz la, parey, a capella. Mo large, mo large, mo large. Me se sa, to antisip tou la. Anfet, to antisip tou dan lemision. Ben wi. Ben wi. Se bien, se bien. Non, kan mo santi mwa alez, sa va. Sa pas bien. Vwala. Enn zoli lanbians, hein. E, enn sega lanbians mem sa, hein. E, dan lete sa pou fer lanbians. Mersi, mersi. Mersi, Claude. Mo espere, mo espere. Mo espere, mo espere. Normalman, klip pare o mwa de zilye. Klip sorti o mwa de zilye, normalman. Me klip o mwa de zilye, vwala. Vwala, vwala. La, lor Facebook, mo met, Lor Facebook, mo met enn ti cover, se tou, san plis. Wi. Zis pou fer konet sur Facebook. Apre, klip ofisiel pou arive apre mwa de zilye. Se mwa de zilye, klip ofisiel. Normalman, si tou va bien. Marie-Claire Lamy pe dir twa, voilà, sega de lane. Sega de lane, me mo swet twa. Ah bon? Waw, deza? Ah wi, mo espere. C'est sympa, c'est gentil déjà. C'est gentil de sa part. Merci. Merci à toi. Merci, merci, merci. Merci à toi. Ouais. Hey, get sa, Moriren pe dir twa. Merci, merci, gentil. Li pe dir twa koumsa, li kapav tourn dan klip la, limem, li kontan amenn rol kont li. Dir li vini, dir li vini. Mwa de zilye nou atake, dir li vini. Dir mwa de zilye nou atake, dir li vini. Met li ladan. Ouais, ouais, dir li vini. Wi. An tou ka, li bien zoli, mo bien, bien, bien satisfe, bien kontan. Mersi. Mersi a twa. C'était pas, Mersi, Claude. Comme quoi, hein, les choses comme, get sa, kouma sa inn ansene koumsa, nou abitie koz, koz, koze. Voilà. Epi nou dir, be, ale. Voilà, se koumsi nou dan lakaz, nou pe koze, trankil, voilà, enn diskision, enn diskision leve, nou pe koze. Voilà. Se koumsa. Anfin, me mari, mari kontan an tou ka, hein, me mo Anfin, se koumsa. Mersi, mwa osi parey, Claude, mwa osi parey. Enn bonn sware, ok, mo kone to ti bizin, Mersi, Claude. Mersi, mersi, twa osi. Mo kone to ti okipe, me sa se enn top, top, top artis, top frero, top ami. Non, non, sa va, c'est bon. Mersi. Mersi. Merci à toi. Ok, be, tu vois, donk la nou fer enn ti promo. Mo vini biento la. Kan mo vini, kan mo vini, mo dir twa. Hey, to dir mwa, hein? To vinn lakaz, to vinn lakaz, nou fer enn gamat lakaz. Wi, sa mo manke sa, premie dimoun, to mem pou kone. Ok, dakor. Pa problem. Ok. Pa problem. Bon, be, mersi a twa, pas bonzour a lafami. Mersi. Mersi, Claude, e mersi a tou bann oditer, oditris ki ekout radio zordi. E voilà. Zot inn konn mwa, sertin pa ti konn mwa, sertin inn konn mwa. Voilà. E mo espere ke zot pou al ekout, zot pou ekout boukou sega, hein. Ki sa pas, kouma dir, kisannla dir sa, koumsa pas sega de lane. Wi, wi. Marie-Lamine dir sega de lane sa. Emilia, c'est quoi? Ouais. Ouais. Ok. Ah, super simple. Non, c'est gentil. Ça me touche beaucoup, ça touche moi beaucoup, c'est vrai, hein. Kan to vini, nou pou fer enn zafer, nou fer enn zafer ansam kan to vini, nou pou fer enn ti tranzaksion ansam. Ouais, ok. Pa de souci. Enn ti live koumsa. Pena problem sa, ok? Ouais, pa de souci. Pena problem. Ouais, ok. Ok, Claude. Quand tu veux, hein, je suis là. Quand tu veux, je suis là, tu me dis. Ok, je suis, si mo lib, pas de problème. Ok, le Claude? Allez, ben, bisous à toi, bisous à tout le monde. Bye bye. À Mauriren. Ciao, Mauriren, à bientôt. Si Mauriren est encore là, on connaît. À bientôt, Géraldine. Salut. Et aux autres, salut aussi. Bisous, bisous, bisous. Bisous. Voilà. Bonne soirée à vous. Bye bye. Ok, Claude. À bientôt. À bientôt. Bye. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag, pou to kapav marye li. Donn li so bag, mo dir twa, donn li so bag, donn li so bag pou tou bann fami bien kontan. Voilà. Mo fini gagn, mo fini kouma mo trap lagitar, mo fini gagn twa lor ki lakor to ete. To kone? Ah bon? Donn li so bag. Ah, vas-y, vas-y. Donn li so bag, mo dir twa. Donn li so bag. Donn li so bag. Pou to kapav marye li. Donn li so bag, mo dir twa. Donn li so bag. Donn li so bag pou tou bann fami bien kontan. Donn li so bag, mo dir twa. Voilà. Gagn li. Voilà. To gagn li. To gagn li, to gagn li. Voilà, mes amis, c'était un direct bien fait. Allez, aster la, kouma dir sa? Aster la, mo al dormi. Ah, ok. Allez, bye bye, mo les twa, pas de problème. Merci en tout cas. Ok, non, non, non. Allez, Claude, merci à toi. Surtout, merci à toi aussi. Merci à toi, merci à Maureen, merci à toute l'équipe qui est là en ce moment. Merci à tous les auditeurs, auditrices qui, voilà, ki la avek mwa, ki ekout mwa. koze. Voilà. E zot koumsa, à bientôt alors, hein. À bientôt. Voilà. Ah oui, ok, ok. Dakor. Wi. Ok, ok. Lor la mem? Facebook, to klik, non, to al lor Facebook, apre kan lemision fini, li pou an bouk, to kapav al reget tou bann ti mesaz ki bann inn avoy, bann zanti mesaz e tou, to pou gete enn pake mesaz, ok? Ok, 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 c'est bon. Ok, merci. Allez, merci Clo. Merci à toi. Bonne soirée. Ciao, ciao. Ciao, ciao, Clo. Bye. Bye. Voilà, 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 voilà. Bon, be, kouma mo ti dir zot, ti pou ena enn sirpriz, be voilà, zot inn trouv sirpriz la. Donk, c'était Michael Clancy, donc vraiment quelqu'un avec un grand cœur, hein, li, franchement, me mwa, mo rakont zot enn zistwar lor Michael Clancy, letan mo'nn trouv li, mwa, mo'nn gagn sok, mo'nn gagn sok parski dan la fratri, zisteman, zot kone, ena Michael, ena Jean Alain, ena J.A. Clancy, ena tou bann lezot. Ebe, letan mwa mo'nn trouv Michael Clancy, mo'nn gagn sok devan mwa, mo dir, mo pe trouv Roger Clancy devan mwa. E la, mo dir, waw! Ankor, li ti met so linet. La, mo dir, to. Letan mo'nn al koumans koz ar li, be, mo dir, se pa posib. Letan li pe koze, mo dir, be lavwa la parey, le fizik parey, be lerla, nou vinn bon kamarad, nou bat kare ansam, et cetera. Donk vwala sa sirpriz ki mo ti pe anvi fer zot dekouver, e zot inn tande ki li'nn dir, eski zot inn tande ki li'nn dir? Sa sante la inn fini zordi. Donk, tou inn met dan bwat zordi. Li pankor o nivo prodiksion, tou sa, li pankor distribie o nivo La Réunion, tou sa, inn amenn sa pou nou. Li dir mwa, akoz twa, mo donn twa sa. Letan li'nn avoy mwa sa, mwa, mo'nn dir li, mo'nn ekoute dan RER, mo pe ekout sa dan metro sort travay la. Mo dir li, e, zoli sante, terib. Li dir mwa sa, be vwala pou twa. Li dir, mo dir li, be, to kone, mo pe fer mo emision se swar, to pa le mo pas li, mo kapav pas li? Li dir mwa, vas-y, vas-y, vas-y. Lerla, donk vwala. Donk, extra, hein? E donk, vwala, zot inn gagn sa sans la. Mari sans sa. Donk, mari sans zot inn gagn. E pankor, mazinn zot pankor dan lebak nanye. Nou fini gagn sa lor radio, nou. Extra sa, extra. Fek fer, so, so. E to donn mwa sa so dan mo lame. E, me selman, seki bien osi, seki mo'nn trouv bien, li mem inn vinn lor Koz Kreol, letan mo ti met mo ti post taler la. Mo dir sa, be, ena bann dimoun, letan zot rant Moris, zot nepli konn koz kreol. Be get li, li mem 40 an, li an Frans. Mo pa ti kone ki ti 40 an an Frans, mwa. Li dir sa, li isi, li rant Moris, li ankor koz so kreol, me li La Réunion. E zot inn trouve, ena so bann ti tous reyone la. Savedir ki lalang la, kot nou ale, li ankor lamem, li reste. Kot nou ete, Géraldine ti pe dir nou, li met bann ti mo alman, seki an Frans, met bann ti mo franse, bann ti mo je suis, je la, seki inpe dan sertin kwin, kapav met bann ti lot zafer, ena pou kapav sanz bann aksan, mem kan koz morisien la, laksan la vinn inpe bizar, ok? Me kreol la reste li, kreol la li reste, li bizin reste, li bizin reste. E ou kapav inn pas 3 an Moris, ou kreol pou reste, parski li koumsa sa, li touzour koumsa. Sa, mo dir, pa kapav oubliye. Si ou anvi pa bliye, ou pa oubliye. Mem si ou oubliye li konpletman, ou inn al res pa 40 an dan enn pei, me letan ou vini, letan ou retann sa son la, sa sonorite la, a be li inik, sa sonorite de kreol Moris, kreol La Réunion, hein, me kreol La Réunion, ena enn ti, wi, Clo, avek laksan katalan. Ah wi, ena koz avek laksan katalan, hein. Ena koz morisien, mwa, avek laksan katalan. Piteng, piteng, kot to pe ale, piteng? Atansion, pa enn gro mo sa, hein? Ok. Pe dir donn bag. Kot mo rir, enn ki pe dir, me kelkenn pe fer dimoun gagn problem, pe dir bag. Be wi, li dir, donn li so bag, donn li so bag. Ok. Donk, bon, mo dir li, mo fini donn bag, pa fini sa, pa pou donn bag ankor. Anfin, bon, alor, mo kapav dir sa koumsa. Me non, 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 non. Fouf. Me enn zoli sante, enn zoli sante, enn zoli sega, enn sega bien, bien, bien kare, bien sega, bien sinp. E sa, se sa ki mo kontan dan bann sega, mwa. Pa bizin fer fioritir nanye, bat sa sinpleman, li rantre sa. E mo rir la, arete nou. Ki li dir, ki pe dir, li dir kokin bag so fam pou vande pou aste rom. E to, rom la napa bon mem, ou bwar mem. Donk vwala, vwala inpe kot inn arive. E kouma mo kapav fer, mo ti pou anvi fer enn zoli ti kou lor la la, lor sa zistwar la la. Kouma mo kapav fer sa ar zot la, hein? Donk, lor kreol, lalang kreol. Parski anfet, ena de zafer mo ti pe anvi koz ar zot la. Mo ti pe anvi koz ar zot de sa lalang kreol ki nou dir la, ki nou bliye. Eski zot konn dimoun zot ki'nn bliye zot lalang kreol? Ha, ha. Donk, nou koumans par sa. Dir mwa enn kou si zot konn dimoun ki'nn bliye so lalang kreol. Hein? Kikenn inn kone sa? Hein? Eski ena konn dimoun ki'nn bliye so lalang kreol? Pa dimoun ki met dan zar, ki fer sanse pa konn koz kreol, ena sa osi, me dimoun ki dir, "Ou, mo'nn bliye, mo nepli konn lalang," donk vwala, donk se inposib, me ena dimoun fer sanblan, zot nepli fer koumsi zot soz. Vwala, donk, zot ena enn bonn ti sware de Michael Clancy a zot tou. Donk, bonn sware, Michael. Mersi pou to vizit. Donk, sa inn fer nou vreman plezir, antouka. Ok? Me antouka, mwa, mo dir, ena dimoun, mo'nn trouve, hein, ah, ena dimoun ki konn fer sanblan. Ha, ha. Wi, ena dimoun konn fer sanblan. Fer sanblan la, enn paket dimoun konn fer sanblan, hein. Fer sanblan zalou, fer sanblan isi, fer sanblan laba, enn paket sa. Ok, donk, e, Marie Rachel, mo pa pou revinn dan bann ti koze koumsa, vwayon. E, ta, mo pa'nn dir sa, mwa. Li pe dir, ena inn dir, ah, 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 Shamila dir, wi, mo kone. Marie Rachel, li pe koz alouda. Ena dimoun inn bliye alouda. Ena dimoun dir ou, letan tou alouda, li dir ou, "Eh, milkshake, regarde milkshake." Ah la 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 la. Me bon, antouka, nou koze, nou kreol, li ankor lamem, ki nou koz nou enn kreol inpe, kapav enn tigit fransize, sipa li pa fransize, sipa ki li ete, sipa ki li angle, sipa ki avek so bann ti bout. Me li enn kreol, kreol, kwa. Kreol, li la, li ale, li vini. Epi, mo pou dir zot enn zafer. Get mo pe dir, epi, zot trouve? Enn zafer mo pou dir zot, se ki li normal ki enn lang li evolie. Donk, parski sa, se sa mem ki apel enn lang, sa, enn lang, li touzour evolie, li touzour ena bann anprin, li touzour ena bann mo nouvo ki revinn, ki vinn dedan, et cetera. Par exanp, ke to dir, mo pou donn zot enn bann ti lexanp an angle, kan to tann enn dimoun dir twa, "Eh, be, texte-moi, text me, texte-moi ou SMS-moi." Me sa, zot pa dir sa, zot isi. An Frans, personn pa dir sa, me an angle, to kapav dir SMS-moi, ok? E, ou ki mo dir, ki to ti pe fer la? Ena dimoun pou dir, be, mo ti pe, I was googling. Ki sa ve dir, I was googling? What were you doing? I was googling. Mo bat zot enn ti kout angle ladan la. I was googling. Sa ve dir kwa sa, I was googling? Ki zot konpran la? Eski kikenn inn konpran kiksoz la? What were you doing? Yeah, I was googling. So I'm sorry, I was googling. Ok? Donk, alor, I was googling, sa ve dir mo ti pe surfe lor internet. Ok? Mo ti pe googling, mo ti pe Google. Me an franse, to pa kapav dir ki to ti pe fer, to pa dir, "Eh, mo ti pe Google." An kreol, pa ti kapav dir, "Eh, ki ou pe fer?" Mo pe Google. Mo pe Google, pa kapav dir sa. E kouma ou pa kapav dir an, get mo Siri pe reponn mwa, mo pe dir Google, li pe reponn mo. Si vous avez besoin d'aide pour une traduction, dites par exemple, traduis bonjour en mandarin ou comment dit-on, est-ce que je peux avoir de l'eau en espagnol ? Comment dit-on, atann, mo fer sa la, hein. Comment dit-on comment allez-vous en créole mauricien ? Ben non. Traduis comment allez-vous en créole mauricien. Ayo, zot trouve inn bege. Traduis comment allez-vous en créole mauricien. Sa y est, mo'nn fer mo telefonn. Eh, mo'nn fer mo telefonn bege. Et voilà. Allez, shut up, comme on dit. Dir, me non, me atann, me mo'nn fer li dir, mo ti dir sa. Me atann, hein, mo gete. OK Google, traduis comment allez-vous en créole mauricien. Voici quelques renseignements. Ah, allez. Traduis. OK Google, traduis comment allez-vous en créole mauricien. En anglais, on dirait How are you in Mauritian Creole? Hein? How do you say, how are you in Mauritian Creole? OK Google, translate how are you in Mauritian Creole. En anglais, ça se dit How are you in Mauritian Creole? Ki manier? OK Google, ki manier an angle? En anglais, c'est imaginary. Au fait, maintenant je peux traduire dans les deux sens. Pour essayer. Donc, forget it, OK? Extra sa. Non, Google an angle, bon, mo Google pa an angle, hein. Donk, li vinn fou, li pa pe kone, get kreol morisien, kouma met li vinn fou. Extra sa, an tou ka. Donk, shut up your mouth. Non, atansion, atansion la, hein. Ebe, defwa ariv mwa sa, mem dan travay, mo pe fer kour, e Google net soz, Google net koze, net koze enn kout. Alor, bon, nou revinn lor la, parski se vre, hein, se ti enn zoli ti deba ki nou ti ena. Mwa, kouma mo koz kreol? Atann, lot, se Mourou Gassan ki dir nou. Mwa, kouma mo ne, mo koz kreol, aster, mo ena dimoun dir zot pa kone koz kreol lot kout. Wi, non, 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 me se, kouma mo pou dir sa, mwa, we, anfin bref. Mwa, mo rakont zot enn zistwar, letan mo ti pas kelke zane a, mo ne Curepipe, mo ne kot, pa dan Trou, me zis akote Trou Serf, ok. Letan, apre mo al viv enn tipe kelke zane dan Port-Louis, dan Pointe-aux-Sables. E enn zour, mo krwar se ti an desam mem sa. Zot kone ki apel desam Pointe-aux-Sables sa. Diaou sa, soley la pe donn bal. E, wi, mo kone exakteman kot sa trouve, sa larout la, larout Terrasson la. Ena de dimoun vini, mo pe zwe, mo zanfan, mo pe zwe. Ena de dimoun pase vini, vinn demann mwa. E letan mo trouv sa dimoun la, mo gagn sok. Zame mo ti trouv de dimoun koumsa, mwa. De fam. Me de fam, anfin, de lwin zot zoli, me zot zoli de lwin. Ok, bon, ba, de fam la vini, vinn ver, pe vini, pe marse dan sa larout la. Letan vinn kot mwa, letan vinn kot mwa, vinn apros de mwa, letan mo pe dir, mwa pe gete, garson pe gete, pe gete, pe dir, mama, get sa de dilo ki pe vini la. Pli zot pe raprose, pli mo pe dir, me la ena enn zafer bizar la. La ena enn zafer vreman bizar. Enn zafer ki zame zot pou krwar dan zot lavi. Mo trouv sa de dimoun la vini, sakenn ena enn manto de fourir. E, zot pou krwar sa? E, an plin Pointe-aux-Sables, enn manto de fourir, vous autres. E, sa pa kiksoz sa. E, sa dilo la pe koule koumsa, sa dilo la pe koule koumsa. E zot perdi, zot perdi. Letan pe vinn demann mwa, dir mwa, e, ekout sa. Koz franse ar mwa. Jeune homme, jeune homme, jeune homme, viens, viens, jeune homme. E se bann laksan. To trouv bann dimoun ki res, bon, de sa mem, kwa. E be, li dir, tu connais où habite le tonton machin là ? Tout ça. Tonton France, ti apele. Mo dir li, hein ? Mo dir, Tonton Frans, je sais pas, tonton Frans. E li dir, mais si, tu connais, tu connais, voyons, tu connais, il fait ça, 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 ça. Lerla mwa kone ki tonton Frans la ti ete, nou ti apel li, ki nou ti apel li, Ti Frans. Nou ti apel li Ti Frans, nou. Li dir, ben wi, Ti Frans, il habite là-bas. Ey, bann dimoun ki, ayo, enfin, bref. E tou sa, bann dimoun la, zot avek de manto de fourir. Incroyable. Zame mo'nn trouve sa. Pe koz franse ar mwa, de manto fourir, mwa, mo ti enn ti garson. C'est incroyable, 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 incroyable. Ok? Donk, a Rose des Îles, dir mwa, ti res Pointe Sable, li? Kote ti reste Rose des Îles? Ki kote? Ki kote to ti reste Pointe Sable? Hein? Parti Golden? Parti laba? Non. Avan ou apre Golden? Non, bon, se bann dimoun, kan zot koz Pointe Sable, zot koz zis koumsa, eskiz mwa, hein. Non, mwa, mo ti res kot La Poudrière. Non, mo ti res kot Terrasson, kot Lazes la mem, kot montan Lazes la. Se la ki mo ti reste. Kom pa tro lwin Latour Koenig, tou sa, donk zis pou mo donn zot bann soz. Anfet, mo ti res deryer lakaz Misie Koutou, si zot kone Misie Koutou, John Kenneth Nelson, ok? Eben, li ti res akote nou, nou ti al get li, nou pe sante, zanfan, nou al get li sante, nou zwe, et cetera. E ben, mo ti res anfas, kwa, donk, de so lakour. E mo bann, ah, ben, Morcellement Ré, wi, Morcellement Ré, parti ki kote trouve sa? Eski mo gete, wi, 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 wi. Ah, ah. Mwa, mo ti res parti sa mem, kot, kan desann la, ok? Anfin, bref, mwa, mo'nn res laba, mo'nn pas de bon moman, antouka, Pointe Sable, me mari so laba, mari so. Letan mo retourn vakans laba, mo retourn vakans Pointe Sable, mo rakont zot ki, get kouma nou, enn sel zafer ki mo kapav dir ki mo'nn dezabitie ar sa. Letan mo retourn Pointe Sable, mo gagn enn saler, enn saler zame, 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 zame mo'nn santi dan mo lavi. Li toufan, vreman, vreman inpresionan. Inpresionan sa saler ki gagne la dan Pointe Sable. Ankor, ena dan oter, nou, be seki bizar, ah, kot legliz, be wi, la mo kone. Wi, la mo'nn trouve. Ok. Trouve kot sa la. Akot legliz la mem, ti ena enn lekol la. Ok? Pa tre lwin, bon, pa avan, apre legliz, be sa lekol la, mwa, mo'nn al fer enn ou de klas ladan. Ok. Donk, ki mo ti pou dir? Epi sa legliz la, mo'nn ale, se vre, hein, dan dimans, mo'nn al dan sa legliz la e tou. Ah, c'est incroyable ça, hein? To rann twa kont? E Rose des Îles, to rann twa kont, nou ti kapav zanfan, nou zwenn laba. Non, non, twa, twa ti ankor dan lebra, anfin, tro, ok, mwa, mo ti pli gran. Ah la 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 la, antouka. Eben, wi, be, tou sa bann kiksoz la inn pas par dan Pointe Sable, me vreman tre so. Mo trouv saler la, li, sa nou kapav dezabitie. Sa, se enn sel zafer, mo dir, nou kapav dezabitie. Parski kan saler la tro, tro for, nou pa'nn abitie ar sa, me sa nou kapav, letan nou, telman nou'nn vinn an Frans, nou res dan sa freser la. Ki swa an Frans, Kanada, sepa ki Lostrali, ena bann Kanada pe gagn mwin 30, mwin 40 degre, letan to al Moris. Me parey, to pou santi enn, vreman, definitivman, kouma on di, to pou santi enn defazaz konplet. Ena dimoun zot sorti mwin 20, letan zot al laba, ena plis 30. Tayi, ena ariv plis 50 degre ant l'un et l'autre. Donk, me se enpe tight la. Donk sa, mo'nn arive sa, mo'nn arive gagn sa, letan mo enn lane mo'nn al Moris, isi, ti pe fer, mo krwar, mwin kiksoz. Mwin, mo pa kone konbien mwin, me mwin kiksoz, ok? Letan rant dan Moris, sa, mama, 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 mo gagn, mo santi mwa pe toufe. Parski Moris ti pe ariv, ti deza 35 degre an plin desam. Ay, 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 ay. Me pourtan, be, apre nou abitie enn tigit, tigit, tigit nou abitie, nou abitie ar sa, ok? E mem dan Curepipe, ok, vinn tro fre pou mwa aster. Me wi, letan mo'nn al dan Curepipe, bon, Curepipe kot mo ne, mo al dan Curepipe, mo dir, be kapav fer fre. E zot trouv sa diferans freser ant Curepipe la e saler Pointe Sable la, po, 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 po. Sa extra sa. Sa extra. Sa dir ou ki Moris, li lor enn plato, a 800 met, to gagn so kirpip, so bann zafer la. Me, parski Moris enn pei, li pla, hein, donk pa krwar ki ena bann montagn 3000, 4000 met. Donk, li pla. E donk, ou pas de kirpip a Pwint-o-Sab, me se inpresionan sa diferans la. Mo'nn deza trouv enn loto pe roule lor sime nef, nepli sime nef, me bon, li pe roule lor sime nef, letan nou sort Kirpip, nou ale, kouma nou depas sa ti bout, avan mem, bien avan Rose Hill, hein, pas Quatre Bornes nou pe ale la, avan nou ariv Beau-Bassin Rose Hill, be, letan la sanze. Ebe, kot Phoenix la, mo trouv sa letan la, ant Phoenix e kot Kirpip, kouma mo explik zot sa? Mo trouv lapli la pe tonbe isi, isi sime sek. Zot inn trouve sa? Eski zot inn deza trouv sa? Extraordiner. Sime la sek e mo trouv lapli la pe tonbe la. Se inpresionan, bann zafer koumsa. Me sa, zis Moris mo krwar trouv sa. Parski sa extra sa. Ah la la. Anfin. Wa, mo kone ou pa pe konpran ki mo, kisannla pe koz ar mwa la? Non, pa pe koz ar mwa sa. Ah, pardon, pardon, pardon. Eskiz mwa, eskiz mwa, eskiz mwa. Lizie vinn rouz, et cetera. Mo pe get zot inpe la, zot bien soz, zot pe koz Zip, sipa ki zot kote. Montagne Blanche osi fer fre. Montagne Blanche fer fre? Ah, be, koukou, Marie-Jocelyne Kotasek. Kouma sa va, mo kamarad? E, to'nn rat enn zafer la, to'nn rat enn zoli jalsa la, taler la, hein? Madia dan Brest. Ok. Forest Side osi. Wa, wa, wa. Rue Derby, Forest Side? Ah, ok. Be, mwa, Forest Side, mo kone mo fami laba. Bien sir. Ok. Forest Side, mo'nn bliye ki lari, me Forest Side, Site Atli. Zot konn Site Atli? Extra fre. Wi, wi, li fer vreman, vreman fre, hein. Vre, hein. Vreman fre. Donk, sa mo ti pou dir zot ki, anfet, nou, kan nou get, mwa, kan, mwa, non, ok, bon, mo pe esey lir zot mesaz, mo pe get enn tipe tou bann mesaz ki pe pase. Mo dezole, hein, mo zis ser mo portab la, parski internet la, e mo bizin zafer, mo pou fer enn move piblisite pou Free, hein. Free, forget. Bliye Free, hein. Parski Free la, sa, e dan bez mem sa. Se pa posib sa. Ok? Anfin, bref. Ena Site Atli. Sa, ena fami dan Site Atli. Ah, mo ena fami dan Site Atli, mwa. Ok, donk, touzour bann Maris, hein, donk, ok. Site Malherbe. Kisannla ena fami dan Site Malherbe? Kisannla ena fami dan Site Malherbe? Leve lame. Lame lao. Ah la la la. Ok, antouka, wi, me aparaman Orange meyer, me sa mo pou al fer la. E sa fer 3 semenn mo pena internet. E mo ena fib, hein. Atansion, hein, mwa lafib la. Swadizan zot pou ranbours mwa, me mo pa'nn dir zot nanye, mo pe les zot ranbours mwa la, mo pe sanze, mwa. Mwa, parski pa posib sa. Defwa zot fer mwa sa. Anplis, mo itiliz, zot kone, mo itiliz internet pou mo bann travay, parski mo travay osi online. La, an se moman, mo ena bann koreksion, mo ena bann zafer a fer online. E se pa posib sa. Donk, mo trouv sa, mwa, mo pou al get sa. Mwa, mo ne laba. Ah, ou ne laba, madam. Ou ne Site Malherbe. Ok. Prinsipal kot Free. Ki? Ah bon? Ah, dakor. Vwala. Antouka, be, mwa, mo'nn amenn zot ziska la, parski mo ti pe anvi koz sa, e li siper sinpa, li melanz avek nou tematik di zour, lor zistwar, zisteman, bann dimoun ki perdi zot lalang, perdi konn koz kreol, mo trouv sa ase etranz kanmem, hein. Donk, ena bann dimoun la, ouf, tre, mari, mari dan pins, mari dan pins. Be, donk, ou ti ape, ben, demi, anfin, bref, vwala. La, mo krwar, sa, la pe koumans, sa y est, Mo telefonn pe koumans beg. Donk, be, antouka, mwa, mo remersie zot ki zot vinn rezwenn nou. Nou gagn sa ti sante la, pa traka, sante la pe tourne lor radio. Setadir nou vreman dan le top du top pou met lasanson e, be, zot pou kapav dir, be, e donn li so bag. E, extra sa, donn li so bag. Mwa, donn li so bag, mwa. Donk, donn li so bag, hein. Ki zot dir? Nou donn li so bag? Nou donn li so bag, alor? Ah la la la, ena zafer sa. Non, me sante la, sante la top. Sante la top pou enn sante sega, donk li top. Ki zot fer la? Zot fini pare la, ena pe pare pou al vakans, ena pe pare, wi, mwa, mo le mo bag, mo le mo bag. Ena lezot bag, ena, la, non, li dir donn li so bag, li. Li dir donn li so bag, donn le bag, donn bag, pou bag pou maryaz. E extra sa, extra, extra, extra. Me pa finn ki pe ale koz. Wi, me sa sete la deziem parti. Me letan nou koz, ena, ki ou pe dir, atann, atann, atann. Ah, sa interes mwa la. Ou pa finn koz lor bann Morisien ki viv dan Moris, pa le koz kreol. Sa osi ena, efektivman, Jay. Sa osi ena. Ah. Me ena de zafer, ena, atansion, hein. Ena bann dimoun Moris ki pa le koz kreol parski petet zot pa konn koz kreol. Parski si mo al get bann Bengladi dan Moris, mo pa konn si zot konn koz kreol. E zot pa pou le, parski, hein, e zot pou gard zot zafer. Me ena bann dimoun Moris ki, bann kreol, bann Morisien, antouka, pou mwa, enn Morisien, li enn Morisien. Pou mwa, li enn Morisien ki li, alor nou koz sa kriman, enn Morisien ki li Malbar, Laskar, Sinwa, Indou, tou seki ou le, Telegou, et cetera, Tamoul, li, Morisien, pou mwa, li enn kreol. E ki li blan, vwala, blan, nwar, Mozanbik, Afrikin, tousa, li enn kreol morisien. On est d'accord? Kreol morisien. Abe, ena enn pake ki depi pa konn koz, ou pa kone, pa le, pa dir pa kone, hein, pa le koz kreol. Ok? Dan Curepipe. Ayou! Dan Curepipe, ou trouv sa zafer la. To pe pas dan Salafa, pe Cavendish, Salafa, sa de zarkad ki zot kone, kot sa mem de zarkad extraordiner, sa bann arkad, mo pa kone sa, David Moriren kone sa bann arkad la, kouma koz sa bann arkad la. Sa bann arkad kot al kas poz laba la. Abe, kan ou al dan sa bann arkad la, e kan ou al dan sa bann magazin la, ki ou tande? Ou tande dir, oh, ah wi, e selman, se bann dimoun ki pa le koz kreol la, vomie zot koz kreol mem sa. Parski sa kreol melanze la, les tonbe kwa, ok? Vomie pa tann zot koze. Ena mwa mo'nn tande, mo rant dan arkad Salafa, sa mem, arkad Salafa Curepipe. Hein, twa osi to konn sa. Ti kone, hein, li pou reveye la. Wi, mari arkad sa, hein. Eh, Pate Sint Terez la. Ayo! Bon, bref. Letan nou al dan sa larkad la, nou pe rant, mo rant dan enn ti magazin, magazin tisi sa, magazin pou aste letof, pou aste latab. E mo ti pou aste tisi, sipa ki zafer. Anfin, bref, mo rant ladan. De, kouma mo explik sa? De Morisien, me ki enn pe kler, enn pe kler de po, hein, ok? Zot pe koze. Mwa, mo ti an vakans. Donk, mwa, mo ti an vakans, mo pe koz kreol ar boug la, ar dimoun la. Mem dimoun la, kouma mo koze dimoun la, li fini kone mo sort Lafrans, avek mo kreol, hein, li fini kone mo sort Lafrans. Rod tay mwa, rod fer mwa pey pli ser. Anfin, bref, mo tann sa de dimoun la pe koze. Ena enn de fam, hein, e mo mim zot sa konversasion la, zot pou gete. Ena enn dir, ena enn ki dir, "Alors, ma chère, hein, qu'est-ce qu'elle a gagné? Fille, garçon?" Ekout bien sa. "Alors, qu'est-ce qu'elle a gagné? Fille, garçon?" Ok? E la, lot dimoun la dir li, "Fille, ma chère." Li dir, Ayo, oblize aksepte. Ayo, oblize aksepte. Wi, mari bez sa balam. Non, mo dir, non, me se, letan mo ekout sa fraz la, mo dir, to, mo dir, la ena biz la. Ki bout franse, ki bout kreol ladan? E, qu'est-ce qu'elle a gagné, fille, garçon? Nou met, rebalans sa an franse la. Zame dimoun pou konpran. To pou dir sa an franse, qu'est-ce qu'elle a gagné, fille, garçon? Mais qu'est-ce qu'elle a gagné? C'est pas, ça se dit pas ça, non? On est d'accord? Me ena biz sa. Apre, li dir, e apre, ena sa bout la. Ayo. Il faudra me dire, les amis, où ça se trouve le ayo, dan ki lalang, dan ki lalang ena sa ayo. Dan franse, zame mo'nn tann sa, mwa. Ayo. Oblize aksepte. Lerla, mo pe anvi riye, mwa. Mo pa riye, mo pa riye. Donk, vwala, vwala seki mo ti anvi rakont zot kom ti zistwar. Alor, nou koumans lir bann ti mesaz, nou kontigne. Ena Audrey ki dir nou, kan ou al Moris pou esey fer bann demars, si ou koz kreol, zot pa pran ou kont, deki ou koumans koz angle ou franse, deswit zot pran ou kont. Vre, vre, vre osi. Mwa, mo'nn deza met an, anfin, mo'nn deza met an bann dimoun dan Moris, parski pa ti pe le pran nou kont, e mo'nn gagn, e inn vinn pran nou kont. Parski, anfet, mo rakont zot, hein. Mo ti al, mo ti'nn rezerv, mo ti pe anvi al Villa Caroline. Villa Caroline, nou pe al danse. Ou kone, pe al Moris, pe anvi al danse. Mo ti anvi al Villa Caroline. Nou'nn rezerve. Mo'nn telefone. Mo'nn rezerve. Dimoun la inn dir mwa, wi, vwala, nou'nn pran ou plas, nou'nn pran. E nou pe ale a 15 dimoun, atansion. Nou'nn rezerve, nou dakor. E, selman Moris la, il y a du bez la, bolom, kouma di. Letan mo ariv devan Villa Caroline, boug la, boug devan Villa Caroline la dir mwa, non, pena rezervasion. Met, pena rezervasion. Lerla mo matant pe dir, be bon, be, nou dezole, hein, nou rezerve, hein, nou rezerve ankor, be lerla mo dir, atann, atann, atann. Lerla mo vini, letan mo vini, mo met ar boug la. Mo met ar boug la, mo met ar boug la an franse. Mo dir, mo pou zwe enn rol. Mo vini, mo vinn fer mo rol. Mo met ar boug la an franse, telman mo met ar boug la, li asiz so direkter, direkter fer nou rantre. E donn nou, e anplis fer nou gagn plas tou, e met nou dan enn latab divan, e anplis donn nou enn boutey kado. Donk, pou dir zot, hein, sa, mo dir, se sa, se inpresionan, hein. E mo'nn koz enn pake manti la deryer. Mo dir, we, mo ena sipa kantite dimoun pou vini, mwa, mo responsab de sa, masin. Me mo'nn bat, be, zot per, zot per. Se inkrwayab sa. Se inkrwayab, inkrwayab. Donk, mo trouv, si ou pa, me li tris, li tris ki, li tris. Alor, nou kontigne, zot pe dir, fik an flak. Wi, wi, Villa Caroline, fik an flak, Maurienne. Toutafe, ok. Donk, vwala, non, mo bann, se kot Patisserie Unique, Rose-Hill. Ah ouais, Rose-Hill, Lorette, Rose-Hill, me mwa, sete Curepipe. Ok, Curepipe. Me bon, bref, Curepipe la, li ti inpe dan sal, dan mosad. Letan ou al bazar, get bazar la, bazar la dan bez mem sa, letan ou rant dan bazar, ou a krwar ou dan enn trou loulou makonde. Letan, telman fer nwar ladan. Fouf. Me, Marie-Rachel, vo mie negosie an kreol. Wi, to bizin negosie an kreol parski ena enn lot zafer osi. Taler la, mo ti tann sa. Letan ou al dan bazar. Mwa dan bazar. Mo ouver mo labous dan bazar. An kreol, hein? Mo ouver mo labous. Ki zot fer? Mo bizin montre zot sa. Sa, se, mo ouver mo labous, mo trouv enn, koumsa. Dizon sa, se lartik kot ena so pri la. Kouma mo ouver mo labous, mo tann, toup! Boug la tourn sot, tourn, ena lot pri la. Pri la, pri touris. Lerla mo dir, me sa, mo dir, ebin, mo trouve, mo trouv li, mo trouv li tourn pri la. E mo trouve ki lot pri la. Lerla mo dir li, be, oh, mo dir, ki ou krwar la? Mwa, mo franse, ti krwar mo renyone, anfet. Lerla mo dir li, be, non, ki, lerla li dir mwa, eskiz mwa, mo dir, mo kreol, mwa. Pe koz ar Morisien, kreol la, ki to krwar. Lerla, apre, lerla, bon, swadizan, revini pou fer sanblan, sipa ki, et cetera. Apre, kan sa fwa pase kouzinn, kouzin, kouzin, apel mwa kouzin. N'importe quoi, je te jure. Donk, vwala inpe. Sa mem bizin fer tre atansion, hein, tre, tre atansion. Mo ena enn kamarad franse, li gagn, li pe al dan bor lamer naze, li ale revini, revini avek enn papie. Mo dir li, "Qu'est-ce que tu as là?" Enn Franse, hein, li pa konn koze, non, li di, "Oui," li di, "Non, c'est un monsieur, il m'a dit, voilà un papier, tu me signes là, tu vas pouvoir voir des poissons." Li al fer boug la sign enn papie pou al an plin mer, e mari ser e tou, se pa konbien milie roupi. La, mo dir, "To! C'est pas possible, ça." Enfin, bref. Donc voilà un peu, il y a plein de choses. Oui, vraiment. Ah, toi, t'as négocié un prix. Mo tifi vinn koze avek mwa, fini pri double. Vre sa, se vre sa, hein. Imazinn zot, imazinn zot, Esther, zot al Moris, zot ariv Plaisance. Letan zot bizin pran enn taxi. E touzour parey, pri la, se a la tête du client, sa. Si zot pena zot taxi an davans, si zot pena enn dimoun pe vinn ser zot, zot pran enn taxi, be alor la, woup, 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 pri la dan bez mem sa. Donk, ou ti aste enn gato, 100 roupi, enn gato, ou ti aste enn gato brinzel, 100 roupi. Waw! 100 roupi enn gato brinzel? Non, enn gato ou 100 roupi gato brinzel? Ah be, si ou dir begne brinzel, madam, normal, li pou vinn 100 roupi. Si ou dir gato brinzel, li ti pou 50 roupi. Ou dir begne brinzel, li vinn 100 roupi, sa. Hein? Si ou dir gato piman, li vinn 50 roupi. Si ou dir bonbon piman, li vinn 100 roupi. Ah la la, be wi, me sel zafer, la. Sel zafer, zame mo'nn fer sa al Moris, pran taxi aeropor. Wi, pran taxi aeropor, parski mo le mo katora tang depi aeropor mem. Be wi, me fode ena dimoun amene sa, garson, si. Wi, fode kapav sa. Non, me salut, Ethan Luna, salut. Voilà, donc, effectivement, hein, et Roselyne de l'île Maurice, t'es à l'île Maurice? T'es à l'île Maurice? To kapav dir, parski eski kikenn kapav dir mwa konbien sa koute la? Konbien sa koute le, ba, par exanp, gato piman, gato brinzel, tou bann zafer la, konbien koute sa Moris an se moman la? Zot kone? Ki pri? Ki so pri? Dir nou enn kou, ok. Donk, antouka, be, mo'nn bien satisfe, mo'nn kontan zot prezans, nou koz enn tipe de tou sa bann zafer la. Mo remersie zot ki zot vinn fer enn ti koukou a Michael Clancy. Mo pa kone laglas lor laplaz, mo swazi, mo'nn deza pey 300 roupi. Ey, 300 roupi laglas sa, mo pa'nn tande sa. To, extra sa. Non, extra, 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 extra. Wi, me mo dir zot, vre, hein, e zot tou koumsa. Mwa, mo'nn al, mo dir zot, nou laplaz. Mo'nn amenn enn fami franse avek mwa. Enn fami, bann fami kot zot zanfan avek ti kamarad danfans avek mo bann zanfan. Donk, mo'nn amenn zot avek mwa. Nou lor laplaz Fik an Flak. Pourtan, Fik an Flak, hein, Fik an Flak, enn plaz ase popiler. Mo al aste enn, ayo, mo pa kapav koz sa, parski sa, sa fer mwa gagn dilo dan labous la. Mo al aste bann zanana. Zot kone bann zanana, enn zanana ek so disel piman e tou la. Pop, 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 pop. Mo aste sa, e mo'nn aste enn choc ice ou enn zafer koumsa, enn laglas, kwa, enn sorbe, sorbe. Mo vini, ti garson la pe anvi manz sa. Mo dir li, "Vas-y." Li manze, li goute, li dir, "Oh la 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 la, c'est bon." Se vre, li ena enn zoli gou, hein, so bann sorbe, so bann zafer la, li ena enn zoli, zoli gou. Mo dir li, "Be al laba, al aste." Letan li al aste, so mama la, li, mama la fransez, pop, pop, pop. Letan li revini, li dir mwa, "Ouais, c'est pas cher, hein." Mo dir, "Ah ouais?" Mo dir, wi, se pa ser, mwa, parski mwa, mo ti inn pez pa 20, 25 roupi, se pa ki, li dir mwa, tu te rends compte, ça fait même pas tant. Mo dir, atann, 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 konbien to peye? Li pez pa 50 roupi, li pey doub. Mo dir, lerla mo pa dir nanye, mo pa kapav dir li, li'nn roul twa. Donk, bizin pa dir. Trwa vie inn aste Rosine, inn gate 400 roupi. Wi, me mwa, mo'nn aste, kouma mo ti aste, mo ti aste enn langous, enn omar lor laplaz. Boug la vann mwa sa langous la. Letan li dir mwa so pri, mo dir, li vreman, li peanuts, kwa. To ena enn, se pa 200 roupi pou enn langous. Se rien du tout, li dir mwa, dan bazar, sa kout. Mo dir, non. E mwa, mo vini, mo pran so pri, so pri pir. Parski mo pa negosie sa, parski mo kone lavi la dir e tou. Selman li pe vann sa, banyan vini pe rod aste. Lerla mo dir, e mwa, mo anvi sa. Avan banyan vini, lerla li poz enn gouni, kouma on di lor la. E la, banyan aste tou, apre li gard leres pou mwa. Bann ti zafer kot la preneuse. E, ki zot anvi la, bann zafer kot la preneuse la, bann zafer vini la. Op, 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 la preneuse akote. Tou sa, bann zafer, bann ti kwin akote sa, hein. Donk, vwala enn ti pe, pfouf. E, sa bann lavi la extra sa, hein. E, kan nou al fer enn tour, nou tou Moris la, hein, radio. Hein, ki zot dir, le radio la. Nou tou nou ale, nou al Moris, nou al fer enn mari, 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 mari big up laba, nou al fer enn mari sega, nou al mete laba, hein. Bizin bat sa, hein, ok. Ay, ay, ay. Ok, donk, bizin fer sa enn kou. Bon, mo krwar nou ariv lafin, lezami. Mo krwar nou ariv enpe, mo pe anvi al manze osi, sa kou la inn ariv ler. Yo dife mazo. Kan to pare, wi, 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 nou ale. Nou bizin fer sa. Ok, nou pran avion, nou negosie. Me wi, nou fer enn zafer, nou negosie, nou al bat enn bis laba Moris. Me ti pou top sa. Top sa. Ouh! Deza, avan nou al Moris, nou bizin fer sa par isi mem, hein, n'est-ce pas? Enn ti mesaz ki mo avoye dan zardin Radio 230 la. Avan nou al Moris, pans pa al Moris, lwin laba, nou bizin fer sa par isi mem. Gete kisannla konpran. Konpran si ou kapav konpran, ki mo pou dir ou. Non, an tou ka, be, mo trouve ena inn konpran. An tou ka, mo bien, bien satisfe, mo trouv zot. E mo pou dir zot enn zafer, dan lavi, ou kapav gagn bann boulet ki arive, ou kapav gagn bann obstak, bann miray divan ou, me si ou ena konfians, si ou leker kler, abe, enn moman, enn zour, enn lot, ou pou trouv enn lasorti, ou pou trouv enn solision, ou pou kapav sorti. E donk, sa mem nou bizin fer. Se pa, mo pa pe dir enn zafer, on va dir, mwa ki konn tou, ki pa zafer. Me zis dir sa, sa mem nou bizin toultan, toultan, toultan fer sa. E, Marie-Jocelyne, là, je te mets en, attends, merde, je te mets en vedette, là. Radio 230 bizin fet le septième birthday, exactement, ok? E sa, ou kone, ou bizin dir sa, bann patron la, mwa, mo enn ti nouvo ladan, mwa, fi. Mwa, mo dernie, mo'nn arive, mwa, fi. Mwa, pa mwa ki bizin dir sa, mwa. Donk, bizin dir sa, patron la, laba, gete ki pou fer. Hein? Mwa, mo zenn, mo zenn ladan, mwa, ok? Ah, zisteman, tiens, sa fer mwa pans enn zafer. Non, mo pa'nn trouv li la selman, hein. Ena enn paket dimoun inn fet zot aniverser, donk mo dir zot enn joyeux anniversaire, an tou ka. Tou seki inn fet zot aniverser, mem Mike inn gagn son aniverser osi. Donk, mo pa kone si li la defwa. Donk, nou swet tou sa bann dimoun ki fer enn aniverser la, nou dir zot joyeux anniversaire. Ki ou pe dir mwa, fi, pe anvi gagn enn Reprends mon mari, be, fode mwa al trouv sa la, ou rann ou kont, ou pe demann bann zafer. Mwa, mo dir ou, mo sistem inpe, me bon, mo sey gete, mo sey gete, si nou resi trouve, nou trouve, nou pou mete, pena problem sa. Mo krwar bizin ena, parski de tout fason, mo ena tou sa bann soz la. Donk, me alor, fer enn ti sware. Nou bizin fer enn ti sware. Mwa, mo trouve nou bizin fer enn ti sware parski sa mank nou, kwa. Nou bizin fer enn sware. Mwa, mo anvi fer enn sware, comment dirais-je, fer enn sware avek Radio 230, nou fer enn zoli sware. Nou bizin fet nou 60 an ansam. Ah, be la, nou fer enn mari sware, la. Be wi, be la, zafer la. Apre 3 an, 3 mwa. Zot konn sa? Mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, pez mo ledwa." Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, pez mo ledwa." Repran mo mari ale, repran mo mari ale, avoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li fer pou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Lontan ler nou pe dormi, li ti dir mwa vini dan mo gro lagel. Aster ler mont lor lili, li nek mwa, "Come here, my love, my darling." Lontan ler li pe travay, so dite biro, pi so kidou li ti ale. Aster toule gramatin, pou so breakfast, bacon and egg li rode. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, avoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li fer pou mwa ale, mo pa pou kapav tini, roule. Ou le gagn malad latet, ou nek dir li rakont inpe so zistwar. Ala li pou koz manti, pou montre ou ki vremem li se gran nwar. Enn swar la li ti lor gard, li touy enn Arab ar so fizi lor barble. Abe ya dir ou koumsa li touy, one name of Arabia sa swar la. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, avoy li Vietnam ale, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari ale, repran mo mari ale, traka ki li fer pou mwa ale, mo pa pou kapav tini. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, la. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, le. Oh la la, eh la, eh la, la. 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 Vwala. Donk, zot ti pe anvi enn ti Repran mo mari angle, be vwala, nou gagn sa, parski sa nou bizin Repran mo mari angle. Bon, mo krwar inn ler, inn ler pou nou ale. Ok? Vwala, ok. Bizin polivalan sa zafer la, ou kone, bizin konn tou, lagitar, bizin konn, vwala, donk. Tonton Bere leve, li dir, Ton Bere leve, mo frer. Ton Bere leve, mo nwar, samem ki mo dezir aster. Ton Bere leve, li dir, Ton Bere leve, mo frer. Ton Bere leve, li dir, samem ki mo dezir aster. Ki li dir? Ton Bere leve, li dir, Ton Bere leve, mo frer. Ton Bere leve, li dir, samem ki mo dezir aster. Ton Bere leve, li dir, Ton Bere leve, mo frer. Ton Bere leve, li dir, samem ki mo dezir aster. Voilà. Le premie kouple de mo ti konpozision, samem, bon, nou fini koumsa. E Ton Bere leve. Donk, kan nou tonbe, nou touzour releve. Samem nou destine, nou bizin touzour kapav releve. Ok? E voilà, donk, mo dir zot, bonne soirée à tous. Ok, enjoy. E laprosenn fwa nou zwenn, kom touzour, next time, mo ena enn lot dimoun, mo ena, voilà, ok. Donk, epi nou ava soz, ok? Ou pa fer kour de ravann dan lekol. Mo fer tou, ena tou isi. Tou kapav done, ok? Donk, voilà. Donk, nou bizin polivalan, mo dir zot. Polivalan. Nou bizin polivalan, ok? Parski nou mem Morisien, nou mem Morisien. Donk, voilà. Ena pou al riye la. Donk, allez, bonne soirée à vous et portez-vous bien et pense qu'il y a toujours un lendemain dans tout ce qui passé, ok? Et puis, voilà. E nou tou, nou ena set destine, me se koumsa. Dakor? Ale, nou avoy nou son de fin e apre nou ava arete. Ok? Donk, mo les. Krapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Krapo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Ale, bye bye. Mo pou reponn tou bann lezot mesaz apre, hein. Donk, bye bye, bye bye, bye bye, hein. Mo reponn zot apre. Ale, goodbye.